Naridjuwe tarehi yaho mdji wa Ndzauze, mpango watayarishiwa ne Radio Marco Technologie, mtekelezaji Abed Mohamed Ali Ujati. Hama de namna iyo raka rimwambiani yo riwaswili zila dakika ikao rika rimkazizani. Ha udunga umpango wahe tarehi yaho mdji wa Ndzauze, makati yanu rende na uparisa mwananyasi, rikwandza ridjuwe lidzina laho. Lidzina langu mi paro Abed Ali Mohamed Ujat, mdjini Ndzauze na Mitsamihuli. Hama de namna inu uyo, hudja urambua. Ngasi harumwa mpango ya uronesa mbapvi uronishe tarehi yaho mdji wa Ndzauze. Ha suala la handani, rikwandza ridjuwe umtsengesheho waho mdji wa Ndzauze, utsengesheha namnadje? Handani, marahaba mendji, Marco Technologie Studio, ukaya mnitayarishiza mpango muhimu kabisa. Nami ngamhentsi ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze, harumwa e dasturi yahayo, ha mtsantsa wo mwindji kao riufanya wakati raka wanazidjana hakuu. Apvenge handani ndo umbeshelani marahaba, hotsaha rihentsi ye tarehi yaho mdji wa Ndzauze, ngayo ha ngayo, ili onedjana no wandru walio ikao ngwatsahao hakuu ye tarehi wayandzihe, waishiliye ompango omzalihaniho waho mdji wa Ndzauze. Omdji wa Ndzauze he asuli yahao, unu wanguha harumwa e Mbadjini, harumwa mdji wambwao Inani ya Mbadjini. Ikao, e Mbadjini inu ede mdzadze koho laka utsangaza aswili yahe midji yahe Ngazidja, ngaridjo hamba Ndzauze mwengoni mwe midji ikao ilawa harumwa uhususiya, au yanguha harumwa uhususiya wahe midji ikao itsengwa awal harumwa entsi inu. Apvenge, ngaridjo hamba unu ukaya tarehi ngiyo muhimu. Omdji wa Ndzauze wanguha Inani namnadje? Wanguha ha ukaya pvaka kabila ya mdrume na mdrumshe ikao waka uyenshi harumwa omdji wa Inani ya Mbadjini. Baada yapvo, harumwa pvandza ikao omlolano uwo waenshi, kwadjaka hundra ndzaya. Ani kwadjaka hundra uzazi, kwadjaka hundra mwana. Wadja waonana na mwalimu wahao yakaye makati yayo, wamtsaha yawambiye namna wadjo ushinda wahundre ndziya hata wahundre uzazi wa harumwa tarehi iyo makati yayo, owalimu waka muhimu wakana kabuli. Baada wawaswili mwalimu woyi hauwale bao lahahe, hawaonesa eramli, hawambia na uka nge ladhimiyo mrohe mdji, mbaliye kudume mrohe harumwa mdji unu, haina mahala kudume woyi yadjo hiha, iho ndiho mdjo utsenga myenshi, ngamdjo hundra endzaya hanyu. Apvenge owandru wanu waroha, ye woyi ndo, woyi, emze woyi, ikao nde yalola emdrumshe woyi, ye uparwa mze Siha, kunu, omdjini Inani ya Mbadjini. Emdrumshe wahahe haka uparwa Ramaza wa Mnaseha Kori. Ikao Ramaza Mnaseha Kori woyi, mbaba hahe, aswili, ye washi huno Simbusa ya Mbadjini. Marahaba. Baada pvanu waishiliya ze nyaswaha zahe mwalimu wahao, waroha harumwa omdji wa Inani, hahudja harumwa ze mpande za hunu Kiblani. Au kende heli ikao wangoziwa, wadja hata Undroni. Ani baada ulawa Mbadjini, waswili Undroni. Undroni nda hunu mwambao leo Moroni, au rambao Moroni. Wadja mahala ambao Domwinani, mahala niho, ngiho hata leo, hwambwa Domwinani. Iho Badjanani, karibu mwe mahala niho, ikao waswili, ngapvo ye tarehi yaho mwina uwo, ikao ukauroha, nge mkini hao, harumwa ezama za Said Ali Mfaume. Baada wadja waenshi hunu Undroni, ledjuwa litso, enkudume kadjaiha, asubuhi wadjuha, enkudume kadjaiha. Wanyongo waendziya hudja, ani waridi wawala, ani embuda mze Siha kabaliya, haisimia, ani haihandzo, pvanu yaihantsi, haisimia harumwa ardhwi, omahala niho leo, ho hambwa Domwinani, apvo ila mbuda ya mwina yakaibaliya, mze Siha hahantsi tarehi iyo yapvo, omwina wo upvono, owahadja wamba hu Domwinani. Sha Domwinani hapvo ka wahantsi mbuda yahe embeu yaho mwina yapvo. Walawa hudja ho Kiblani, wadja hata mahala hambwao ndo pvo Ntsululuni. Ho Ntsululuni, iyo nde asasi au nde aswili yahe omwando, baada rilawa o Mhadjudju ya Djomani, Ridja hata pvala Abedi yadingo ulima, au ngaridjo hamba mbaba wa shokola yado ulima wo msi, ne miwa, ne marindi yahahe, hakana le shamba lahahe, ikao leo Abedi nge yapvo ngu limo yapvo, nda wakati halimi, pvala pvo hodo hambwa ndo pvo Ntsululuni. Ikao, pvo Ntsululuni yapvo ze athari ngizo, ze mau zahe, ze tarehi ngizo yapvo, mriye hupva, ngushindo hahundru le pvule pasi, hahundru makorwa, hahundru inu rambao, nde ze nyerezo, mdru ahundru ze nyungu za dongo, ani ze mpade mpade, ngizo yapvo, na nusu za madjando, ikao mdru ithi ikao ni mahala pvaka uyenshi wandru. Ho mkontsi, owazee wanu wakantsi pvanu, Ntsululuni. Enkudume hayiha. Watsenge. Ani, lidjuwa litso, sha uhondre ya asubuhi, enkudume hayiha, wamba pvanu nda pvanu, ngarienshio pvanu. Waenshi mze Sihakori na Ramaza, ai, mze Sihakunu na Ramaza, wa mna Sihakori, waenshi harumwa emne jumba wa mwaha yapvo, hata harumwa Pandza, wadja wahundrana ne mwana au wahundrana ne hamli yahe mdzadze woyi, ikao hadja kauzaya, haza mwanamme, e mwanamme woyi wamkaza le dzina la mze Djimba, ani mna Idjimba. Astaghfirullah, wakaza mna Idjimba, e mwana hawo akudopara Idjimba, Idjimba Siha wa Kunu. Wo nde mwana atrende yazalwa harumwa omdji wa Ndzauze, opvo Ntsululuni. Waenshi maha ya uwaza, mtsangaziho waho wana hawo, wandisa utsangaya, wadjipvuwa usiha zao Sada. Iyo nde mahala ha pvili, harumwa etarehi, le djando la pvili laho mdji wa Ndzauze. Basi ho siha Sada ze kabila, emakati yayo, nge parihani hawo ka, e Nyapanga Mbuzi, wawo wadja waundriha, harumwa Panga, emakati yayo, hunu Sada, wanu mze Sihakunu wadja wawaparisa, watsanganyiha nawo, wandru wanu, ngaridjo uvumbua ze aswili zahawo, haina tarehi ya, haina kabila, ngaridjo yonesa, sha pvanu ngaripvirao, en bref, ani, mukhtaswar, ili ridje ridonesa, ngayo ha ngayo, mada ha mada, ili risidjodja ridjidanganya, heni mndru yashinde yadjuo o wakati. Sha leo ngaripvirao, inu rambao, mukhtaswar. Baada waenshi hula Sada pvadzima ne kabila Nyapanga Mbuzi inu, ikao wadja wahundru, wandru waka uenshi Pangani ho, wakana mbuzi, waka wazibalia, harumwa omlao hawo wadje hunu, waenshi, wona mze Sihakunu, wandisa utsangaza, baada yapvo, waishiya ka Usilamu undjia. Waishiya ka Usilamu isa undjia harumwa le bavu, ani harumwa yentsi, andisa randziwe le Tsandaya, udja Ntsaweni, nga ndrongo isheleyao, heze tarehi rambilwao, ne ukayi wandru waroha, wende watsahe, wapvumbulwa Mtrume, swallallahu alaihi wasallam, waroha, waredjei, ani ngaridjo amba nde tarehi ya Mtswamwindza. Baada yapvo, Ndzauze mwingoni mwa wandru ikao, ngwaone misihiri aswili, hata na leo, ze athari, au etarehi yaho msihiri wo nguwo yapvo, opvaroha walimu, ani pvaroha na zidjana, emakati yawo, wende wakausoma edini ya kiislamu, baada yapvo waredjei Sada, wadja wadungu, pvadja masarumaya, wandru wawaho msihiri, wandru wandisa edini yandisa Sada. Apvenge wala wa Sada, hata mpaka mahala mbwa Shomondraya, iyo namna yangayo ya saya, wadja Shomondraya, wadja wakauyenshi. Wala wa hunu Shomondraya, wakahwaswili hunu Mrambwani. Apvenge ika ngapvo suala la saya, ngamdjodjo uluzisa harumwa ye tarehi yinu, ili mparise. Marhaba. Marahaba mendji pvo ushindo uridjibu masuala ikao ndo riwahuzisao pvanu. Ha suala la pvili rikwandza rihuzise. Hama namna warunishia ridjuwe tarehi ndrondrondro. Ye dini ya kiislamu. Ani wahundru wahanda pvapvi harumwa mdji unu, wahundru namnadje, waparisadje dini ya kiislamu. Mana urenesa yapvo na ukana dini ya kiislamu idja iwahundru sha karidja shinda raona ye, pvahanu yadja yawahundra ne namna ikao ndo waiparisa ye dini ya kiislamu. Hama eka huka udunga ndro, ronesa na ukaya dini ya kiislamu baada indjia, indjia upvenufu wahayo, ikaulaiya harumwa le bavu latru linu, harumwa omdji wa Ntsaweni, ikao ndo wapvaharilia, ngaridjo hamba wao ndo wakaya dobesheyo laho wandru wakauroha wedja werenga edini. Makufundi wakahudja weonesiwa, ani wakaulawana harumwa tarehi ya Mtsamwinza. Baada yapvo, ikaundjia. He namna iyo, Ndzauze waka mwingoni mwa wandru ikao wakana mafundi, au wakana wanazioni, wakausoma makati yayo, yaka sababu, hama ndeli nazonesa, pvawaho msihiri hunu Sada. Baada yapvo, baada msihiri sa uwaho, apvo pvenge ila dini ikana misingi yahayo, ikana ifasiri yahayo, ikana iladha yahayo, kaihundru wanadamu, ihundru wandru wairenge makati yayo, wakauhishimu heze daraja o wakati iyo. Marahaba mendji, we urishindo uritekeleze masuala yahatru, Abed Ali Mohamed Vudjat. Ha suala la sara kwandza ridjuwe, ahomva, le suala ndalinu ilo lahe dini ya kiislamu, yaho mdji wa Ndzauze, namna yakahudja, ne namna yakauwaparisiza, rikwandza ridjuwe. E makati yayo, e maha iyo, e fundi wa handani wahe dini ya kiislamu yatrende yalawa harumwa msomo wahe dini, maha iyo ndo. E mdru wo rahandza shinda namparisa, wa ima tsuka karina humdjuwa, wa ima e tarehi ngeonesao ukaya wandru wo wakaya, ba ngapvo wazee, ikao warambia kaye mbaye, yakaudja zaye mze Mwinyi, ani mbaba wa wanu Idalailu, Adelaide, Idalailu, wao ndo wandru ikao baya hawo, wakane aswili wahe e dini ya kiislamu, na wanu mbaba wa Al-Hatari, makati yayo, sha iyo nyumeni, wanu mbaba wa Al-Hatari, sha ndo wadingoni mwa wazee wao, wo mwingoni mwa wandru ikao wakaya ne aswili yahe dini ya kiislamu. Marahaba mendji, ye maha iyo. Ye ada na mila zikaye maha iyo, harumwa, hamna ngammono hama wakati inu, ngasi harumwa ada na mila. Rikwandza ridjuwe, est-ce que maha iyo, ye ada iyo ila harumwa maha iyo ho hudja hata ridje runde pvasa inu, au ye maha iyo kopvudja ka ada na mila? Ye maha iyo pvaka ada. Sha ye ada iyo ngamdjuwao ye ada hale, iyo ada ikao, ika mndru ndo yandza yaonese harumwa e tarehi. Mndru nguono ka hakika ustaarabu wendjeziha ha daraja ya juu. Sha ye ada iyo namna pvokao ikaya randzi wo mumbishiho wahe masiwa yanu, ne midji ikao hama ngaridjo hamba ipvuha iho Mbadjini ho djili ya hunu. Wandru wamba ukaya ndisa Ikoho, wala wamba ndisa Bwantsi, ani mado muhimu, yo ukaya namna ya upishiana, hata idje ikane fasiri yaheze ndola za mlolano, idja yandisa uhuwa, itsangaza, idja harumwa inu mipiho ya shinamna ikao, ndo radja raihundra, emikatre ikao yo upihwa, ilisiwa, pvaka ze ngoma, ikao makati yayo, kapvadja ka zinu ngoma zahatru zinu, sha pvakaya inu ngoma mbwao bwado, pvakaya ze ngoma za, nafikiri na ukana harumwa ye maha inu rilo nayo inu, yapvo ye ada na mila kayadjadja nyumeni pvanu. Inu tsi nyumeni. Sha inu yandisa randzi aswili. Aswili, naam, naam. Marahaba mendji, e namna mridunga mpango wahatru. Ha suala la saya rikohandza ridjuwe, o wakati iyo, maha iyo wadoshia, hata pvasa ngarishia, uka waka utrwana. E maha iyo harumwa mdji wa Ndzauze waka uyenshi harumwa e maha iyo, kopvudja ka wandru ika waka urengwa harumwa utrwana uwo. Makati yayo, hakika ilo suala muhimu, makati yayo, utrwana uka ubarizi ndrongondro, sha rihundru hawaswi, o mdji wa Ndzauze, uka mwingoni mwe midji ikao rikana masudjaa. Rikana masudjaa harumwa mdji unu, rudi rikana uwaziri harumwa e Mitsamihuli, Ndzauze karidja hundrana na utrwana, kapvadja rengwa mrumwa harumwa mdji wa Ndzauze. Ka hondro handza rende rabuwe ya mkobwe, yahe tarehi, yaho utrwana, basi Ndzauze karitsi mwingoni mwa wandru ikao waka urengwa wende harumwa utrwana. Namna pvokao hata ririthi ndrongoo pvoko kazitsi harumwa e midji, haukaya ze kabila za kitrwana, izo e midji hata mpaka na leo, wandru ngwarambuwao. Wandru ngwarambuwao, wandru ngwadjulwao, ze kabila izo ngazidjulwao, ka uvumbwa ikabila, wetsodjuwa ka wanu wandru waka warumwa, we wona ze sura, we wona kano ni sura za warumwa, apvenge sisi, ribahatisha, rihundru fahari, hauka rikana e masudjaa wao, rikana uwaziri, harumwa e Mitsamihuli. Apvenge karidja kana. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, oho, inamna ikao ndo urunisha we tarehi, ngamfikiri ka hama wadunga mpango, haina mndru habuwa she hitswa, habuwa ne akili, ili haurenga izo ikao nde zambwao pvanu, mana inu tarehi, ntsi tarehi ya Kabashi, inu tarehi ya ho mdji wa Ndzauze, yapvo ngamfikiri ka ro wana, ro wadzadze, ngwadunga wo mpango, ukao ndo endeleao makati yanu. Mwananyasi Abedi, ngasina suala la sasa na la kwandza ruhuzise, na sirendelea. Ngasina ida ikao rishihundru hunu mdjini, ikao hata pvasa reyazalwa, ro wadjo kozalwa, ngamfikiri kama emaha idjao yeni mndru ngudjo djuwa ka ngasina ida sha ushilo hunu mdjini. Ngasina ardhwi tsa zinu ikao, haina mndru, e ardhwi inu ni yahahe. Mana ardhwi inu, karipvatsi mndru yeshinda yasimbishiwa ka inu ya ola, inu ya ola. Sha eni yapara makamu, ngushindo haparisa ardhwi yapvo, harumia ze ndrumio zahe namna ikao ndo yandzao. Rikohandza ridjuwe ardhwi inu rishinde riparisa ha namnadje, hata pvasa ridje rihundre maha rilo nayo inu. Marahaba, ardhwi ya Ndzauze ngiyo na tarehi nde hakuu, wa ima leo ngamdjo tsana nipvirilie mbapvi, ridje ridirike na mpango makhsusu wahe ardhwi inu, ili tsidje maudu, itsi ya balbala, au idje zalisa namna indrwadjina ya hwelewa nayi, ardhwi ya Ndzauze, ikao yo halali harumwa haina mwana Mdzauze ikao hazalihana, nedjo zalihana. Basi ardhwi inu, yanu nde mavuna rahundra harumwa o usudja, ikao ukaya harumwa mdji unu. Ani, utsimwonesa na uka o usudja waka harumwa mdji unu, inu nde ngome yakane ya ufaume waka harumwa Mitsamihuli. Halafu, nkodo ya Mbude, wandru wakauwana, ani harumwa entsi inu, au makati yao, wandru wakauwana nkodo za uwanilia ardhwi, mipaka. Leo Mbude wakauwanilia warenge Mitsamihuli wafanye hao, e Mitsamihuli wakauwanilia warenge Mbude wapvehe harumwa Mitsamihuli. Yapvo c'est-à-dire haina mndru yapvo hakauwanilia mba hindru yadunge mahanyi. Hakauwanilia ardhwi, hakauwanilia ardhwi. No ufaume wahahe utsende. Ani mratsi ya ufaume utsitsorengwa wendza hu. Apvenge e ardhwi ya Ndzauze, e masudja wa Ndzauze baada wawane nkodo wa Mbude, wahundra wo ushindzi, mana inu nkodo ikao nde yakauwane makati yayo, ndo wakaunikiwa furswa ne mfaume Mitsamihuli ka ena, ele funvwe la hanyu, zawadi ya hanyu, ngandzo mwira wamba ka sisi, resa ritsenge, randzi harumwa ze nkura zahe Mbude. Yapvo iho kuwa, hata mpaka ndo pvo Baridju. Wareme pvo harumwa eze nkura za Mbude, hata mpaka ndo pvo Mtsangamwe untsini, pvala pvalo e lycée ya Mitsamihuli. Ula ndiho ikao, nde ardhwi ya Ndzauze pvanu e lycée ile iliyo, dingoni mbapvi nasi pvala, pvadoka mnyembe, aho ntsini, basi, konga Abu Said Salimu pvala hawaha ho ntsini hula, hata idjibali hata uha harumwa ze ndze za uhozi. Ardhwi yo pia ika Ndzauze. Marahaba mendji, kao ushindo uridjibu masuala riyahuzisao pvanu. Ha suala rendeleyao, hama namna ikao ndo waridjibu pvanu, uonesa ka pvwaka ufaume, pvwakaya ndrongoo zindji, rikohandza ridjuwe harumwa ufaume unu. E Ndzauze pvwakaya wandru waka wa kifaume, makati waka wandru waka uruma, wakati wa kifaume. Ndzauze kapvadjaka ufaume, no rikana ufaume, sha Ndzauze tsamba wandru waka ngome, apvo karamba rikana ngome yahe Mitsamihuli, apvo si nde raka masudja. Haina wandru wakahandza wadja tsahe nkodo, harumwa Mitsamihuli, Ndzauze wakahwale malingo, ba e makati yayo, e midji mihuu wakautria ngome harumwa e midji yahao. Basi, masudja ka Ndzauze wamba ka ze e ngome yahe Mitsamihuli, nde malingo yahatru sisi. Apvenge, yo mengoni mwe ushindzi mhuu no ufahari wahe Ndzauze usoni mwe Mitsamihuli. Marahaba. Marahaba mendji, neke mstahamili ya udunga ompango wahe tarehi ya Ndzauze. Ha suala lasa ya mwananyasi Abed, huronesa yapvo kaya, wakaya wafaume, rikohandza ridjuwe makati yayo emaha iyo, emasudja yakaya harumwa omdji unu ndo pvi na ndo. Emasudja yaka harumwa omdji wa Ndzauze maha iyo. Ushashi wa mwendo nakanafanya, ndo ukaya haina kabila wakautowa sudja. Wa ima mi ngamina mbapvi ndjo shinda neshele mbapvi apvaha, hata ridjo kenda rarenge mabuku ya uri yabuwe, rione tarehi iyo yahe masudja wao, sha pvakaya Enye Smaila, pvakaya Bakari Mnapwapva, pvaka Madzubiya. Wao ndo neshele ya wapvaha pvo nlo pvanu, sha ngapvo dingoni mwapvo wakaya masudja, waka nkinga za msinadi harumwa e tarehi, sha wao ndo ukao, harumwa ye mahadisi ikao rikao yatsaha na utafiti, rikahundra uwo Enye Smaila, uwo pvahe uwo hakaya harumwa uwaziri, en même temps haka sudja, sha le soroda ila kweli, ndo e masudja wa kweli wakaya apvo, wakauwana ze mpanga swafi, apvo Bakari Mnapwapva, ikao mwahunu Mwinani, pvakaya na Madzulia, uwo wahe Nyapanga Mbuzi, yapvo ngarudjo hamba kaya Nyapvwamvi, ne Nyashwehezi, wakana sha, wao ndo wakazitswa, hakuu, wandru wakaurambua, ba, ngapvo tarehi yahe masudja wao, baina hatru ne ze mbwana zakaudjiri, hata idje waswili Bangwa Kuni, Mitsamihuli yapvo, ze ndrongoo zakaudjiri, ngaza mambani ka, ngaridjo dja rifanye tarehi yahe masudja, mwenshi ze mbwana zakauwanwa, mwenshi ze tarehi warihantsiza, wandru waenshi, mahala, wapvuha, kabila ndayi pviyo wazalwa ni mbani, ili, kaya mngu harumwa kabila subutu adjifahari ka hatsanga harumwa mdji unu, djapvo ko ngapvo upande wahe ardhwi, ngaridjo wonesa, namna ardhwi ya leo, namna raiparisa, ka ngapvo le suala lahe ardhwi yahatru, sha mnuzisa lahe masudja, masudja ngwao, hama ndawo, Mwinyika Ndayani, uwo mndru adjine, wo ngarumwa ze ardhwi, sha harumwa masudja, apvo Bakari Mina Pwapwa na Madzulia, harumwa wakati, pvakaye waziri, yaka waziri ya harumwa Mitsamihuli, yaka warundadje namna iyo, wapvo wo, wenye Ismaila, ikao nge mkina waka pvahe uwo halawa harumwa jinsi yahe Nyapanga Mbuzi, iyo ne mbapvi ndjo shinda nidjibu, harumwa. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, nanyi mwastamili aho dunga mpango wahe tarehi ya Ndzauze. Ha suala la saya ra kwandza ridjuwe, pvala uronesa na ukana wanu wandru waili, c'est-à-dire, we mbaba na mdzadze waroha randzi Inani-ya-Mbadjini udja Ndzauze. Makati yanu, maha inu rende ridjiparisa ngasi harumwa groupe na groupe, yaani, ngasi kabila na kabila. Na uronesa yapvo ya ukana Ndzauze wandru waili, apvo mme na mshe. Waka udja tsenge Ndzauze. Eze kabila zinu zika hudja ha namnadje, zika ungwa ha namnadje, mndru atsidjuwe ka pvanu apvasa, mana Ndzauze rahana kabila ntsanu. Apvo ri kwandza ridjuwe, eze kabila zinu zika hungwa ha namnadje hata wandru wa séparé yane, wadodjuwa ka mi tsila harumwa kabila kadha, ula tsila harumwa kabila kadha, alors que wanu wandru waili wakotsenga mdji. Kwandza re suala ilo rirashinde rirambuwe no wandru ikao wadungo mpango ya masiku ya baraka yanu. Marahaba mendji, ngamdjo virilia mbapvi, harumwa ze ndrongoo zahe tarehi yahe eze kabila, sha tsimonesa nka uwo mpango makhsus. Marahaba. Uridjo hupanga, ili heni mndru yarambuwe. Yarambuwe. Namna ze kabila zandjia, mana pvo ramba ngasina Mwinani, apvo ridjo ka wao ndo wangu harumwa wanu watsenga mdji. Harumwa watsenga mdji. Ngapvo wala ramba wo nde Nyapanga Mbuzi, wao wondriha harumwa le panga, wao wala nda hupvi ho hudja, ngapvo Wanyashwehezi, wao nge mkino ka baadja hao ngapvo ka wangu ha Djomani ya Mbude yapvo, aya ngapvo wanu Nyapvwamvi, wao aswili, wadjau ikao, wao harumwa eze kabila zinu, nkuu za kapvana, wadi warumia na ufaume wahao, harumwa ndini. Donc, sha izo, ngaridjo hudja, ngapvo wada Hagaya, ikao yo ngayo, ani yo ngaya, yalawa harumwa Nyapanga Mbuzi, ngaya ya wanadamu. Aha, ani ilo, ani tsangayo la wanadamu, ani, kabila iyo, itsangaza, ani ilo la ulene, inika uwaratha au, wao iyo mbawa, voilà, apvo risa rwaswili, iyo mbawa yahe Nyapanga Mbuzi. Nyapanga Mbuzi. Inu, da Hagaya. Ani kangwe shiyo, daho la gaya, ani watsangaza. Aha, voilà, watsangaya, halafu wakao, nde namna iyo. Sha ngaridjo dja rikentsi étape par étape, rionese namna ze ndrongoo, henge mndru ashinde, mana leo ramba ngaripvirao ha mukhtaswari, ili heni mndru yatsokome ya mbapvi, tarehi. Marahaba. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, nanyi ikao mstahamili ya udunga mpango wahe tarehi ya Ndzauze. Ha suala, tsali apvo rende na ubaza mpango, mana ze dakika zende na uhisa. Ha suala bese ngamdjo subutu nambe ka harumwa masuala mangapvi ndi yabaki, na si ubaza mpango. Rikwandza ridjuwe mana hata hapvasa inu ngasina ndrongoo ikao si uzifanya, hakima ngaridjo amba culture bese djau ka mtsurongoa nayi, apvo c'est-à-dire ntsabuho, au activité, ani namna tsazila. Rikwandza ridjuwe ye maha iyo wandru wakauyenshi harumwa Ndzauze, kapvadja kaya ntsabuho ikao wakauzirumia makati yayo ikao, hata hapvasa ikao rizihundru mana ridjuwa hapvasa, hama hapvasa inu ngapvo madjimbo, ngapvo ze ntsabuho za domino, ngapvo ze ntsabuho za djau, ani pvwaha ntsabuho zindji zindji maha rilo nayo inu. Rikwandza ridjuwe mana fikiri ka maha iyo kopvadja ka domino, mana ntsu amene, mana umanga unu undja nyumeni. Maha iyo kopvadja ka mpira, mana mpira undja maha ya nyumeni inu. Rikwandza ridjuwe e maha iyo wandru wakauyenshi harumwa Ndzauze inu. Ntsabuho hindri ikao nde zakaya. Marahaba, ndrongoo suala muhimu halisi. Makati yo pvaka ntsabuho tsena zindji, ngamdjo amba ka hata sisi rilio pvaka karitsina ze ntsabuho izo. Pvaka ntsabuho ikao zibaki harumwa ze daula ikao ngizo na ungwana wa timu, warithi ze ntsabuho za aswili izo, wazihuisha. Leo zinde ha utajiri. ngamdjo djani djani mfano wahazo, sha ngamtowo le suala, o mahala ikao, nlinike fasuli yahalo. Zentsi apvo zakaya aswili. Pvakaya handani wandru wela wakura, apvo eshirike dungo apvo nkode. Bwana, ani heni mndru yaonese kamina nvu, rahane mwananya. Yo mwengoni mwa zentsi apvo zaka aswili. Namna riprononse maha inu la basa rujamba mrenge. Mrenge, ha. Sha ila tsi hatru ila ho masiwani. Masiwani. Wandru wahale, wakahula, kawali, hata ngapvo ko katari watsange, pvatsangwa mfule, au pvatsangwa gondzi, au pvatsangwa, no wandru wazee wale, wawane, wandru waheni mndru, wandru waremele kotsi. Izo ndrongoo pvo zikaya, yo mwengoni mwa zentsi apvo za handani zakaya harumwa entsi inu. Iyo ikauzalisa wajau o watwani, no usuja, no usubuti. Wandru wakauwana. Aha. Ndrongoo tsa zila nga mwanamme kakujo shinda ya subuti ya hime ya ziwaniliye. Mwengoni mwa zentsi apvo. Apvenge, pvakaya wajau aswili, pvakaya zinu swafiya. Swafiya, ani yo, ekizungu hamba lutte, ani mzingarwa, mzingarano. Wanu ngwadjo wahantsi ndini, watsindzi msipa pvala harumwa aruli, haina mndru adja onese kayena nvu, rahane mwananya, nge lazimu rirenge wanu, riwapvehe hunu huwayi, warenge hunu, wapvehe hunu. Mbondzi, wazingare, groupe wake, la, la, la. No tsi mbondzi, ndo usihana. Heni mndru, yo hambwa ntsiha. Yo hambwa ntsiha. Ndini iyo, yo wajau ngendjiyao harumwa ze mbwana, sha iyo wandru kwawana, sha iyo ntsiha. Wandru kwazingara nao, wale. Pvakaya hale, wa, si hatari ziwono, si mimi si enshi ze ntsi apvo izo, zo hambwa, wandru wenda hunu mlimani, pvanu pvaka shongo wa umlima, wandru anu hunu milimani hunu, wandru wakaza zitswa za mapindo, wandru wende wadola ze, ndino hambwa, ntsi apvo za zitswa za mapindo. Wandru wende wadokaza zitswa za mapindo zila, welelesa, ani wela hula, wesiya, ikao wazungu, wadja leo, wafanya zinu ski. Ani zo urelesa, zinu ski, ngapvo wafanyo, tsi nda zila, za hwendesa. Ani ze ski, iyo wafanya nda ino kawo, utiya eme, zitswa pindo zila wende harumwa ze neji, wende wafanya ze surf, harumwa e bahari. Bahi harumwa izo tsena, pvakaya, e malujala yo kapasuha, hata ngarona wana pvanu leo ngondo wakaza zila ramba uhele. Pvakaya ntsi apvo, zambwao geli. Ze geli izo, izo mbuda. Wandru wakao zikazana na mbuda watiti wandru wareme, wapveha, ola nge hula, pvahe ha divi ani haiziya, iwaswili wandru nde washele, he namna iyo. Pvaka ntsi apvo, yambwa ukiba. Pvahe ntsi apvo yambwa ukiba iyo, apvo eka ngasina, wana riwari nao, hama beya. Basi, wana wala werinwa, apvo karamba wana, apvo mndru kana maha 20 na mingapvi, mndru arinwa, hata wandru waka wadjomba, si ngariwono ngapvo wandru ko, wandru waka utahiriwa, harumwa daraja ya hadju, maha 20 na ya 30, wandru waka utahiriwa. Apvenge, idja hata mwisizoni, wandru waka udja wetahiriwa, hama mishashi, yo shuhuli. Ikao yo ukapanda mwana ndrondrondro, halafu ihana ntsi apvo yahayo yapvo yambwa ukiba. Waona mbwa ma, ani harumwa le pindo, pvahale dingo, ne mba yahe le pindo lila, zinu ani mapindo ya minazi, yadja pasulwa pvala, litalasiwa, ifanywa ze swana zila, ifanywa na mbuda wao, yapvo, aminika mze wangu, mze Monsheri pvala, mndru dja Belmondo, wandru dja Nomani, wandru, hata bana zembo wao, ze, bana Mabuku, wandru wendji, ikao ngwao harumwa ze génération zatru zinu, ngwadjuwa we ntsi apvo iyo, hauka iyo ikao roha nyumeni. Apvenge, tsandzano seka pvaka ntsi apvo zindji, pvakaya zinu nyombwe, iyo mpira, hama utsisha uvumbwa mpira hunu, basi pvaka mpira. O mpira uwo, wanu udja renge makaratasi wafungu, wale, bahi pvaka nyombwe. Wanu warengo nkuri, wafanya mna mpira pvala, wandru wamrenge, wadwe ntsi apvo ha. Ehe, izo zika ntsi apvo, wandru wakazifa. Pvaka imasimba. Pvamwa zao ze ntsi apvo izo piya, pvaka masimba. Wanu ngwadjuwa pvazana, ani simba, wo inde mndru kao hakana mvu ho ena mvu ho msiruni. Basi ho mdjini, simba kalipvaziwa, yapvo ngena carte blanche. Ani kapvatsi mndru udjo djuwa hamba tsi djau. Heni mndru djoremwa katsina ruhusa, mpaka mwende na shitaki, yawa, apvala husa hulwa ni simba. Pvoko simba nde mwendza nvu. Simba nde mwendza nvu. Apvenge ngupvaziwa, wandru wasampanyiwa ha mdji, ni yaparisiwa, haremwa mkwadju, pvaka uwakalimani wahayo, ka wandru wandza upvandzo le simba lila, pvahe ola ngudjo kauwana, izo piya zika ntsi apvo, za wandru wakausakariha izo, pvaka zembe za karamu zinu, pvala zila mndru atsodjo baliya, rende ratsindze, sha zila zanguha harumwa etarehi iyo, idja, zembe wandru waswafiri, wandru watabaruku, apvenge iyo ika mwengoni mwa ze ntsi apvo, pvaka ntsi apvo zindji, nusu yahazo nde zabakisha, ezindji kazitsi, apvenge eka rihundru wakati ngaridjo marahaba. Jonas. Mendji, mwananyasi Abedi, mpango ngwishiliwao ni wandru ikao kwatsi washashi. Ze dakika zende na ukuba, nafikiri kama ngasina barnamaji zindji za uzidungia, ze dakika ngazidwe na ukuba. Ribakisha na masuala mayili ikao ro kwandza ridjuwe. Wala hurambia, na ukana makati yayo, wakaya hindru shambwao mbwana. Hamfikiri kama mahari loni yo inu, yani tsabuho kwatsu hamidai. Ngarifanyao tsabuho ngwa kadha, hani mndru hana le bambu lahahe. Eze mbwana izo yo, hani mndru akwandza djone sikabini mwendza mvu bahi au baka eze mbwana izo baka mida ikao, heni yakaushinda imwananyapvo, hakaushinda hundre le kado lahahe, yani le fupvo lahahe. La unonesa ka, sinu, inu istishihada ikayo mndru woyi, harumwa ze mbwana yakaufanya, yede adja upremier, yede yadja wa handa, yede mwendza ze mvu, kwandza ridjuwe. Makati yayo pvaka mabambu ndrondrondro, tsena mabambu masubuti, ukaya, eka ze mbwana, narambe de he ze mbwana. Sha yo kena uka mbwana bahi. Sha eka huwana hushinde mwananyaho, basi wo urengwa kama nde sudja mwendza mvu, apvo katsi mndru djo pvwa kuyi. Iyo mwingo ilo bambu kuu hunikiwa, uka haina mndru ye hustehi, haina mndru subuti, haurenge haunike mwana, hauka we mndru sudja, we mndru watwani, we tsi mndru wotsorwarilwa djau, ubihwa, udeje, apvo ngeze ndrongoo izo zika, hata ziridjari zihundru zo no komo, rika uhundra mndru keka hende, makati hatru mndru ende habihwa, uredjeo dahoni, badala uka zinu zadja pvaha pva hosta ngapva uliwa kamra, ne mwana holwa aya, yo kedja kiri. Mndru uremwa hata habihwa. Ha, ro apvondze uka wetsi mndru, wetsi mwanamme. Apvo nge, pvaka bambu ndrondrondro, he, naam, apvo apvasa helewa, pvaka mabambu yo kiri mbaba haho hadja, wahambwa kaye mndru woyi hawana na ndru wararu wandru wane, ngapvo midji, kila, ngapvo, tazu zikazi, waswili hunu, mndru unikwa bambu la mnazi, au unikwa bambu la ukaya nkuhwila haho, ngono, yende daraja ta mndru djo unikwa mbuzi, hauka pvala we mndru ko, ezi djo dahoni. Dahoni ngasina mwanamme ika ngudjo wanilia. Nilia. Okiri pvadja nkodo, ho mdjini wanu kwa wana ukikabila, sha, udjo uka ikabila inu nyapanga mbuzi, sha, emkaidi mndru fulani. Wo, kapvande mndru mdzima, apvo ngapvodjo enda ndru wararu wandru wane, washinde wadje wawanene mndru wola, hauka ehidja, ambwa kapvanu pvesa wanu ngo, ozitsona ngo wanao, bahi kana uzipva nafasi, apvo ndrongoo djizo zikana mabambu, ndrondrondro. Marahaba mendji, yo. Marahaba. Ha suala la mwiso, rakwandza ridjuwe na ubaza mpango wahatru. Rakwandza ridjuwe mahayo. Nafikiri ukana mahayo, tsi nde mahari loni ya pvasa. Mana pvasa ini ngasina bassin, ngasina zisima, ngasina ndrongoo ikao suzi conserver madji yahatru, yontsi pia riyahantsi pvala. E mahayo, e madji, wakauya parisa dje we hinwa, wakauya parisa dje we dji résoudre ziungo zahao. Kwandza ridjuwe madji wakauya conserver dje, wakauya ya namnadje. Muhimu, madji yaka, ikao udu hayati. Basi wandru waka hunu aswili, wakauona ndrondrondro. Wakauona kabla wandru wedjandisa huunda, ngamwona we mabuu yalo hunu ya, riyaonao. Basi hata na leo pvala ngapvo buu la Mazamoni hula. Basi le buu le dzima lilo karibu hula, na mahususu nde harumwa makoko hangu walo pvala, hula, harumwa kabila ya Nyapanga Mbuzi, bahi ngapvo buu pvala. Basi le buu lila ridja rambwa ka, ila nde she sima sha mdji, shakaya. Apvo nge wandru udja warenge makata, wandru wadotria harumwa zirovu, wandru wakautria harumwa nyungu za dongo, e madji we, ala harumwa ze nyiza, wandru warenge, wadoshinga, wetria harumwa le buu. Ntsena pvo lile kezi, walisonesa, isho isima sha kamili, sha kabaliya omdji uwo, donc, ngaridjo hamba makati yao wakaheshelea, e madji yakautilwa. Pvaka e zirovu, hama tsi mwambiani izo zirovu zakaufanyiwa ha dongo, pvaka ze nyungu za dongo, izo pia zikane mabesheo yayo, wandru wakauhafadhi madji, pvedja. Marahaba mendji. Waishilizi watukufu, ikao ndo mwakaudunga mpango wa rakaendelea pvanu. Hasa mahari yundrao mana riduwaza suala ndzima samahani nasubazo mpango mwananyasi Abedi. Mahari loni yoni ngarishiyao mwaha tsaunu ikao uvumbulwa hata basi urende ha tarehi ini, mwana yazalwa ngutsongo ambe ka pvwaka mwaha kadha, pvwaka nungu kadha, kartsushinda ra zipvembe yando. Rekwandza uriunishe mwaha unu ndo amba mwaha 5000. O mwaha 5000 unu mwaha hindri, e zinu ndrongoo hindri ndeza kaudjiri o maha iyo. E ndrongoo hindri hata za kudja tsongeza kwamba mwaha 5000, mana ngamfikiri ka 5000 wo usiku. Na wadja basi wadja ramba na kanu wo mwaha wa 5000. Reka handza ridjuwe na suba za mpango hauka suala randru wendeza ridiwaze. Wana hangu wandzani wangu, wazee wangu, waishilizi wahe Marco Technologie, mi msandzi wahe tarehi, hauka tsandisa kabula, apvo kedja ka mi mshindzi, apvo ngapvo wadjuwa we tarehi inu raha nami, uka ngapvo wandru waduhazi wa maha wedjuwao, sha mdjailiwa ukaya, mrambo wa kasiri ka ufanya ze ndzia zinu hauzitsaha, riyeha, si usana, riunduwa, apvenge ika sababu leo, badala uona mndru mduhazi, mtsahe mndru bani mwanyu, au mze wahanyu, sha ngapvo wakati ridjo karibisa wandru waduhazi, ngamwamini ka tsishekeza mbapvi. Apvenge hautsahani, djeni mwoneseni le suala dziro mwanuzisa laho mwaha mfumotsanu. Ngamdjo sana nidjibu mbapvi. Mwaha mfumotsanu, uwo mwaha mdziro waka harumwa entsi inu. Mwaha mfumotsanu nu mwaha wa ndzaya. Mwaha ikao, wanadamu kwadjaka hundra mendru ya hula, hata aswilani, kapvadjaka le djuwa lireme lipvise mimeya, kapvatsi shaka uheya, sha udjana mbendru wandru wale. Basi mbendru yaka uvuke makati ya ivukisho wanadamu, diha. Amonao ila ifano na shiyazi, kwa o mazambani ho makati yanu mndru katsudjo upvira he magwe yayo, rini basi, pvala o ushindzi wahe mndru, wahe porwa diha. Uwo tsi shiyazi, emndru wo ngondo harengwa, diha ola, hadja harengwa hapvalwa hama shiyazi, hende havurizwa ho baharini, harwani hatrilwa harumwa matsungowa, ani wandru wafumo makanga, wandru warenge wabaliya makanga ya nkuri, wandru wabaliya wasina yo baharini, wandru nde waya shingiya mawe, hama wandru wakaza o malema, mndru ola hahantswa pvala hata hatiha. Djoka harumwa mfumo wa wenini, hende harengwa, hapvehwa pvo dju, hadja hatsulwa. Halekeziwa hafanywa hama ndridi. Hadja harengwa wakati iyo, hatsuliswa na madji mendji yendrini, hadja hapvihwa, wandru heni mndru hadja dombe swali, hadja wandru wadovuka, wandru wadomwa hahele diha. Makati yayo ngamdjuwa uka wo wakati wa tabu wanadamu wenda tawala diha, na pvo mndru adjo la uzapva halili, ntswamini uka adjo kana marumbo. Adjo dunga na ya sevo tsi. Apvenge Mnyezi Mungu idja bari, yedjo hantse zumbe sayo, hazonesa sha izo piya, iyo nde tarehi. Apvenge marahaba. Marahaba mendji, mwananyasi Abedi, washinda warunishia baadhwi zahe tarehi yaho mdji wa Ndzauze, na umwambiani washilizi ikao ndo mwastamili udungo mpango wa Radio Marco Technologie. Ya umwambiani rimnikeni miadi, insha Allah, Mungu adjo rihanamo, ya umwambiani na ukana, haina usiku dja leo na lera hama nda inu uyo ngarudjuna na udunga etarehi yaho mdji wa Ndzauze, hata ridje rihundre maharloni yo inu, pvwadzima na mwananyasi Abedi Ali Mohamed Hujat. Abedi Mohamed Ali Hujat. Rikandza urambiye washilizi ikao ndo wako hudunga. Kalima la mwiso ndrini ikao udjwandza uwambiye na suba za mpango wahatru wa raka udunge masihu matukufu yanu. Le kalima la mwiso lahangu ngambeshelo marahaba, owandru ikao ngwanishiliyao, na utsaha samaha, namna ikao ndo natekeleze tarehi yinu, ukatsonesa na ukaya, inde mbapvi mimi nashinda natsantsauwa, wa ima ngapvo waidjuwa, wadjodja wayambe zaidi ya rahana zinu nahamba, sha kedja tsongeza ke pvatsu karidja itsaha, raiona, djapo ko hama tsimnikani ukaya ngaridjo hudja ronese, enamna ze kabila, ndzima ha ndzima, enamna yandjiya hunu mdjini, ne namna kautsangaza, ne ze sharafa zahazo, ne namna ikao yo, wohula kimila, ne namna ikao wodjibaliya, ili wandru wahundre ostehilana harumwa omdji unu, mdji ikao ukana djirma yahayo, ikana shetiso sha omdji wa Ndzauze, kauvonde safari no vubo mdji wa Ndzauze, yapvo mriye sha omdji wa Ndzauze wavumbulwa, ye ukapvusha upande, na pvala suka yangu, no sha ye uka, ye urilinda, ye usisimuha, kauvumbu mdji wa Ndzauze, ngudjo rihafadhwi, ukaridja pvaha omdji unu, ridja rurantsi, ili wandru waripviri, warirwariya, hata rikana ufaume rurantsi, apvenge ngaridjo hamba no kaya mdji wa Ndzauze, wazee wahatru warihantsa tarehi nkuu ndjema, ngari warehemu yo Mngu na warehemu, Mngu na rehemu ye mashujaa, wawaniliya ze ardhwi zinu leo, zilo baraka na ndro, harumwa sisi, ngambeshelo marahaba, nyi wana hangu, wandzani wangu, mwadja mwaka husu ali, na ushukuriya washilizi watukufu wa Radio Marco Technologie, mimi Abed Ali Mohamed Hujati, mwambeshelo ni marahaba, shukran, ngaridjo wonana usiku wa saya, wakati hama nda unu, ridje ndo henda ngayo ngayo, ile tarehi ike mvenufu, marahaba. Marahaba mendji, washilizi watukufu, mwastamili ya makaudunga ya Radio Marco Technologie, rimwambia na ukana reka harumwa ompango Hujat, na umwambia na ukana haina usiku dja leo, rimwishiliziza neka haina usiku dja leo, ngaromba oze duwa ya udunga mpango hama nda unu.